Ayan po ang mga ibon natin. Ayan po si Haring Araw. Tirik na. Shoutout BBC Rizal. Oh, pagigabog. Good luck po sa inyo. Good luck. Abang-abang na po. Magkape-kape na. Last 3 minutes po. Last 3 minutes. Good morning, Paren John Yusi. Good morning. Good morning, Paren Bokabay. Palag na yung ano yung Paren Wambu. Ayan, shoutout po. Sali na kang Bayo Blue. Bayo Blue, Paren Wambu. Haring Araw. Gandang panahon. Ayan. Nat. Vinci Love, good morning po. Love Matsigok. Good morning, idol. Mark Bernard, shout out. Oh, last 2 minutes po, last 2 minutes. Pagigabog. Gising. Pagigabog. Owen Love ng Bacolor, shout out po sa inyo. Ayan, Bab John Beer Evangelista. Shout out po. Idol Manalastas Ramirez, Sandred, good luck. Ayan, Chris Dabu, shout out po. Alaala ni Kumare, the original. Shout out sa iyo, pare. Ang gandang sikat ng araw dito. ML Love, shout out, sir. Pag-ibakbak. Oh, John Snow. Shout out sa iyo. Oh, last 1 minute. Pagigabog. Doting Lop, shout out. Shout out Idol Bird Slop. Baka naman cellphone. Entertainment page. Oh, last 5 minutes. Pagigabog. Oh, 1, 2, 3. Release! Ayan po, tagudin lap, 6:45. Ayan na po mga ibon nyo. Ayan na po, pagigabog. Sana makauwi po ng ligtas yan. Ayan po, magabang-abang na po. Pagigabog. Good luck po, good luck. Ayan na po, dumiretso lang. Dumiretso mga ibon. Pagigabog. Maraming salamat po mga idol. Ayan po, double check. Pes, double check mo lang. Ayan, dumiretso lang po. Ayan, shoutout Master Christian Verde Guzman. Ayan po, dumiretso lang. Maraming salamat po mga idol.